Ajunngilaq. Aap, maannakkut Kaassassummi arsaqataasoq Angutimmarik Kreutzmann, qanoq ippa taamatut siullermik nunatsinni inersimasunut pissartanngorniuteqqaarluni? Nuannerpoq, aamma assut pissanganarsimavoq unammineq siulleq. Qangali misilikkusuttuara kiisami misilillugu aamma nuannersorujussuuvoq. Tassa eqqaavat kingullermik nunatsinni inuusuttuaqqani sioqqani pissartanngorniuteqataasimallutit maannakkullu ukioq manna aatsaat misilinneqartarsi Ivigaasaaqqani soorlu allaanerulaassasoq. Ilaana ukiut qulit qaangiupput kingullermik GM-eqataagama aamma soorunami nuannaarutigaara ilaasinnaagama aamma siullerpaamik misiliisoqarmat. Taanna aamma aasarli eqqarsaatigisinnikuugakkit tusarikku aamma angorusulaarlugu taava qujanartumik misilippara. Tassa ulluinnarni Qallunaat Nunaanni håndboldertarputit immaqalu aamma arsamut piffissaqarpallaarneq aamma immaqa oqarsinnaavugut feriami suliassatut immaqa tiguat. Tassa soorunami klubbi taanna inissinnginnera iluatsillugu GM-i aalajangiunikuuara siunertariniarlugu taava aamma aavariarnissaq tullinnguullugu taava taakku qanoq siunniunnikuuakka aasaq klubbissa inissippianngeriarmat taava nuannaarutigaara ilaagama. Tassa immaqa aamma pilersaarutiviuisimassanngilat GM-eqataanissaq aatsaallu immaqa anguniunnerup kingorna taamatut aalajangiuissimallutit. Tassa aasaq juuni aallartilernerani tassa tusarpara, tassami tusagaqarpianngorama aalajangiutiinnarnikuuara qinerlerpiarnanga kisianni anguniuttussaasut nalunagu tikiffiginiarlugit taava aamma tassa anguniornerma ilaavunga aamma tassa angutissagut siunertarinikuullugu ilaanissaq. Qanoq taava takorloorsimaviuk arsaqataallutit ingerlanissarsi? Tassa pissangaginikuuara qanoq uku Ivigaasani misiliinikuunngitsut qanoq issanersut. Taava soorunami malunnarpoq unammineq siulleq qanoq arsariaaserput atineq ajuleqqipput. Kisianni ippassaq arsarnerput naggataavoq aamma nuannersiartuinnarpoq. Makku teknikkiikkami aamma arsarneq tassa tiguniarnera amigaataanikuugami taava sungiutileriaramikku assut pitsanngoraartarpoq. Aamma tassa unnugu arfineq-marlunut unammineq kingulleq ingerlattussaavarsi immaqa ippassaq ingerlallualernersi ingerlalluarniarsariinniarparsi. Tassa soorunami ingerlatiinnassavarput aamma uku ukiukarrannermik aamma soorunami taanna pissanganassaq qanoq tigusinnaanera pressi taava kisianni ippassaq isigissagaanni asoornerput tungaanut qanoq innarluta soorlu neriunartorujussuuvoq, neriuppunga aamma ingerlatiinnassallutigu. Unammisluarisi angusaqarluarisilu. Qujanaq. Pulje 1-imi. Pulje 1-imi unammineq kingulleq ingerlanneqalerpoq. Siulleq ullumikkut pingasunngornermi pulje 1-imi unammineq siulleq aallartilivippoq. Aajuku takusinnaavugut TM-62 Kulusummeersut. Aamma FC Malumuk aajuku arsartussat takusinnaavugut, tassa nummer 1, Harald Mathæussen, Mortensooq, kinguarsimasuussapput nummer 7, nummer 18, nummer 2, aammalu nummer 14, uani atii aajuku takusinnaavugut, tassa nummer 18, Bent Bivat, nummer 2, Jokum Brandt, nummer 14, Hans Maratsi, aammalu nummer 7, Dilari Bajari. Midtbanemilu arsartuussallutik Otto Kuitsi, aamma Thomas Abelsen, Jens Ole Kuku, taavalu siukkaassallutik Thomas Kevin Delaney, nummer 11, aammalu nummer 15, Saja Mikaelsen. FC Malumukkormiut arsartorissavaat tassalu inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm, Simmi Petersen, Lars Peter Svane, Morten Fleischer, Angunnguaq Løvstrøm, anfører 1, Johannes Tvedt, Aqqalu Skade, Pavia Nielsen, Nikkulunnguaq Jensen, Marco Lappert, Jens Karl Thorin, arsaaffiup aani issiassapput Ole Jakob Efraimsen, Inunnguaq Lange, René Nielsen, Aqqalu Lars Dalager aamma Taatsiannguaq Markussen. Massakkut tassa arsarneq aallartinneqarpoq, tassalu massakkut FC Malamikkormiut arsaaffiup tisarneqqeqqaa qaangilaarlugu kingumut arsaq ingerlatsipput, tassalu massakkut FC Malamikkormiut siumut periarfissarsiorpoq Tita nummer 18, tassalu Nikkulunnguaq Jensen siumut periarfissarsiorpoq, tassalu Marco Leibart talerpiata tungaanut aqqanerussalluni, tassalu tunniukkaluarpaa Jens Karl Thorinimut, tassalu arsaq avammut anisimmassuk, målsparkertussanngorput TM-62-ermiut, takanna målmandiata Harald Mathæussenip. Arsaq inissillugu talerpiata tungaanut Dele Bajarimut, talerpiata tungaanut arsaq ingerlatsipput, tassalu Otto Kuitsimut kingumut arsaq ingerlateqqillugu arsaaffiup qeqqanut TM-62-ermiut talerpiata tungaanut arsamik ingerlatsipput, siumoriassallutik siumukanneq arsaq ingerlatsipput, tassalu nummer 15 Saja Mikkelsen. FC Malamikkormiut arsaq tigoqqippaat siumut arsaarfik titarneq qaangilarlugu. Ukua tassa unammisut suli tamarmik pointeqanngillat, unamminerit siulliit marluk ingerlatereerlugit, taamaattumillu uani immaqa oqarsinnaavugut unammissutigivaat kikkut nummer 5-inngorniutissanersut, taavalu aamma kikkut nummer 7-inngorniutissanersut. Uani ajugaasut nummer 5-inngorniutissallutik arfininngorpat qulakkiissavaat, taavalu ajorsartut nummer 7-inngorniutissallutik aamma arfininngorpat. Tassani puljemi tassa IT-79 aamma Nagdlunguaq marloriarlutik ajugaareernermi kingorna qulakkeerpaat semifinalimut angunnissartik. Tassanilu uuma unamminerup naammassiniariarpat unammineq IT-79 aamma Nagdlunguap unamminissaanut tassani semifinalimi unamminissaat taanna qulakkeerneqassaaq. Massakkut TM-62 arsaq tigummivaa, kingumut kanneq FC Malamikkormiut arsaq tiguaat, tassalu massakkut FC Malamikkormiut periarfissarsiorpoq, Tita siumukanneq periarfissarsioraluartoq TM-62-ermiut, tassalu Jokum Brandtip siumut talerpiata tungaanut ingerlatsipput, TM-62-ermiut FC Malamikkormiut arsaq tigoqqippaat siumut talerpiata tungaanut ingerlatsipput, qeqqanoorussallutik periarfissarsioraluarput, tassalu TM-62-it nummer 7, Dai Bajai. Saamiata tungaani TM-62 saassussipput. Malamikkormiut arfineq-saararlugu arsaq anisippaat. Taamaalillutik Thomas Abelsen arsaq indkastissallugu TM-62-ermiut piareersarput. Aamma arsaq anisinneqarmat takanna TM-62. TM-62 suli saamiata tungaani arsamik ingerlatsipput. FC Malamummiunilli arsaq tiguneqarpoq. Tassa teknikkikkut ajornartorsiuileratta kisianni massakkut aaqqikkunarpoq, massakkut tassa FC Malamikkormiut periarfissarsiorput talerpiata tungaanut ingerlatsipput. Siumut Marco Leibartimut. TM-62-ermiunilli siulliuffigineqarluni siumut tunniuteriarneqaraluarpoq. Morten Fleischerimilli arsaq siulliuffigineqarluni qeqqata tungaani ingerlanneqarpoq. Kisianni TM-62-ermiunit tigummineqarami frispark FC Malamuk. Lars Peter Svane isimmitsilerluni. Kisianni inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimut tunniutiinnarpaa. Talerpiata tungaanut Aqqalu Askaimut, Aqqalu Askai talerpiata tungaani siumut tunniuteriaraluarlugu TM-62-imiit siulliuffigineqarluni. Arsaq anisinneqarpoq. Indkast FC Malemummut talerpiata tungaani. FC Malamuk Angunnguaq Løvstrøm. Arsamik siumut tunniussivoq. Pavia Nielsen, Pavia Nielsen qeqqani sukkasuumik siumut saassusseriartoq. TM-62-imit arsaarneqarpoq. Bent Bivat arsaaffiutitaaneq qeqqa qaangilarlugu periarfissarsiorpoq kingumut tunniullugulu. Tassalu Harald Maratsimut, Harald Maratsi siumukanneq. Otto Kuitsimut, Otto Kuit periarfissarsioraluartoq. Tassa minutsit tallimat uani unamminermi ingerlanneqareerput. TM-62 talerpiata tungaani saassussipput. FC Malamummiilli arsaq inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimit anisinneqarluni. Hjørne TM-62-imut, takanna saassussarfimmik talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissallugit TM-62 piareersarput. Målmandimilli Johannes Stridtimit siulliuffigineqarluni arsaq ingerlaannaq siumut saamiata tungaanut. Qanut. Illuatungaanilli arsaq aninngitsoq suli Sammi Petersenip utimut tunniullugu Nikkulaannguaq Jensenimut, Nikkulaannguup sitamut torrallavillugu sitap Lars Peter Svanep målip tungaanut arsaq iserteriaraluarpaa, målillu uniulaalaannguarlugit inissilluavikkaluarpaa Lars Peter Svanep. Minutsit arfineq-marluk ingerlareersut aajuna arriitsinnaarneq takusinnaavarput Harald Mathiassenip. Aamma målip iluaniissimasuuppat tinnguigalugu angumerisinnaagaluarpaa. Siumut Thomas Abelsen, TM-62. Sinaanut iliminut tunniullugu. Aamma siumut tunniuteriaraluarneqarpoq. Kisiannili FC Malamummit siulliuffigineqarluni talerpiata tungaanut. Nikkulaannguaq Jensenimut, Nikkulaannguup siumut. Aqqaluaq Skade tuneriaraluarpaa, Thomas Abelsenilli TM-62-imeersup arsaq siulliuffigalugu talerpiata tungaanut tunniuppaa Hans Maratsimut, Hans Maratsi iliminut, sinaanut, saamiata tungaanut TM-62. Siumukanneq talerpiata tungaanut Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsen kingumut Hans Otto Geislerimut, Hans Otto Miki Geislerimut, massakkut TM-62 saamiata talerpiata tungaanut ingerlatsipput, tassalu nummer TM-62 periarfissarsiorput arsaaffiup qeqqanut. Dele Bajeri, Dele Bajeri siumukanneq Thomas Abelsenimut, kingumut tunniullugu Thomas Abelsenimut, Hans Miki Geislerimut, kingumut tunniullugu Hans Maratsimut, Hans Maratsimut periarfissarsiorpoq siumut tunniutissallugu tassalu Saja Mikaelsenimut, Saja Mikaelsen saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut, qeqqanuttoq tassalu Johannes Stridtip, FC Malamut målmandiata. Siulliuffigalugu tiguaa iliminullu ingerlaannaq tunniullugu Angunnguaq Løvstrømip, Angunnguaq Løvstrømip sinaanut Marco Leibartimut, Marco Leibartip arsaq iluatsinngilluinnarpaa målip tungaanut sassarterluni. Kisianni TM-62-imiit arsaq angumerineqarluni anisinneqarami. FC Malamuk saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorusussanngorput hjørnerlutik, takanna Jens Kali Thorning sinaanut piareersarpoq qeqqanoorissalluni. Takanna TM-62-ermiut tamangajammik utersimapput. Qulaatigut qeqqanoorpaat Harald Maratsilli. Harald Mathiassenip arsaq siulliuffigalugu tiguaa qummullu saamiata tungaanut tunniuteriaraluarlugu kisianni sinaatigut anisippaa, taamaalilluni FC Malamuk indkast. Taanna qeqqani talerpiata tungaani. Simmi Petersen tunniuteriaraluarpaa iliminut kisianni TM-62-imit siulliuffigineqarluni. FC Malamuk ullumikkut Morten Fleischer. forsvarinut utertinneqarsimasoq ippassakkunni siuaniititaasarami. Massakkut tassa arsarneq FC Malamukkormiut arsaq siumut periarfissarsioralerput, TM-62-ermiut siulliuffigalugu tassalu Ortukkuuitsip siumut kanneq isummikkaluarpaat. FC Malamukkormiut siulliuffigalugu massakkut arsaaffiup titarneq tassalu Nikkunnguaq Jensenip kingumut tunniullugu Angunnguaq Løvstrømimut, Angunnguaq Løvstrømiminngaanniit Aqqalu Skajemut, Aqqalu Skajep kingumut FC Malamukkormiut siumut periarfissarsiorlutik tassalu Makku Laubartimut, Makku Laubartip siumut kanneq Simmi Petersenimut, saamiata tungaanut siumut periarfissarsiulerput FC Malamukkormiut. Malamuk saamiata tungaani. Ilummut appakaanniarsaat TM-62-imiit unitsinneqarput. TM-62-imiit arsaq siumorneqarpoq. Siumorneqartoq Simmi Petersenip uterteqqillugu Angunnguaq Løvstrømimut, Angunnguaq Løvstrøm isertitseriasalluni piareersarpoq. Aammalumi målip tungaanut arsaq isimmikkaluarpaa, målillu qulaatilaannguarlugit. TM-62 maannakkut målbakkeqqissalluni piareersarpoq. Uani arriitsinnaarneq takulaarsinnaavarput Angunnguaq Løvstrømip arsaq inissilluangajavikkaluarpaa. Aamma Malamuk arsaq siulliuffigeqqillugu Lars Peter Svanep titap tunniulluavikkaluarpaa, kisianni TM-62-ermiunit arsaq qulaatigoortoq tigupallanneqarpoq Harald Mathiassenimit, Harald Mathiassenip siumut tunniuteriaraluagaa Malamummiunit indkast. Qeqqatigut Angunnguaq Løvstrømimut, Angunnguaq Løvstrøm siumut tunniullugu iluatsingajalluinnaraluarpaat, aammalumi utersaartoq aana suli Malamummiut iserteriaraluarpaat Simmi Petersenip Harald Mathiassen eqquinnarlugu. Takanna frispark FC Malamummut. TM-62-ermiut allaata Jens Gade Thorning naallersimagamiuk, takanna tita Jens Peter Svane, Lars Peter Svane qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Saassussisarfimmi saamiata tungaani hjørnertarfiup eqqannguaninngaanniit. Takanna Morten Fleischer tunuata tungaani imaattorpoq. Arsamik piumalluni ussersorpoq, aammalumi arsaq Morten Fleischer. Fleischerimut aggerpoq. Kisianni TM-62-ermiunit siulliuffigineqarluni saassussipput sukkasuumik siumut. Saaja Mikkelsenip periarfissarsiorpoq talerpiata tungaaninngaanniit, tassalu qeqqanoorissalluni periarfissarsiorpoq, kingumut tunniullugu Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsen siumut kanneq iliminut tunniuteriarlugu kingumut tunniuppaa tassalu Bent Bivaamut, Bent Bivaat siumut kanneq iserteriaraluarpaa arsaaffiup napasui qulaatingaatsiarlugit arsaq anisippaa, tassalu FC Malamukkormiut målsparkissapput. Morten Fleischer talerpiata tungaaninngaanniit isummitsissalluni piareersarpoq. Siumut kanneq arsaaffiup titarneq qaangilarlugu siulliuffigineqarpoq TM-62-ermiut arsaq tiguaat nummer 11 Kevin Dalia, massakkut siumut kanneq Otto Kuitsimut, Otto Kuitsip kingumut tunniuteriarlugu tassa anisimmassuk FC MT-62-ermiut indkastissapput. Minutsit 15-ingajaat siulliit tassa uani naligiiffiupput, kisianni FC Malamuk periarfissanik ulorianarsinngajassinnaasunik pissarsillattaaraluarpoq. TM-62 qeqqanooripput. FC Malamummiit siulliuffigineqarluni. TM-62-imit kisianni aamma arsaq siulliuffigineqarluni iserteriaraluarpoq. Asserneqarlunili. Taava qeqqanooriaraluara TM-62-ip. FC Malamut målmandiata Johannes Stridtip siulliuffigalugu tiguaa. Siumullu isimmitaa siukkaanit Pavia Nielsenimit aamma Nikkulaannguaq Jensenimit iluatsinneqanngitsoq TM-62-imit eqqaarneqarpoq. Lars Peter Svane siumut Marco Leibartimut, saamiata tungaani Marco Leibart. Qeqqanoorlugu Lars Peter Svanemut iserteqqillugu. Qeqqanut takanna. Jens Kaali Thorningip siumut ingerlanniaraa TM-62-imi anisinneqarmat. Mål, indkast saamiata tungaani. Aamma FC Malamuk ilummut appakaanniarsarigaluarput kisianni suli iluatsinngitsumik. Angunnguaq Løvstrøm. Talerpiata tungaani Nikkulaannguaq Jensenimut, Nikkulaannguup Angunnguaq Løvstrømimut iserteqqillugu, Angunnguup talerpiata tungaani. Nikkulaannguaq qeqqanut tunniusseriaraluarpoq kisianni målit qulaatingaatsiarlugit målspark TM-62, minutsit 16 immikkoortoq siullermi ingerlareerput. Uani FC Malamuk aamma TM-62-ip pulje 1-imi unammineranni. Massakkut TM-62-imiut arsamik siumerussallu ingerlatsipput, tassalu arsaaffiup titarneq qaangilarlugu Jens Ole Kuku periarfissarsigaluartoq kisianni anisimmassuk avammut, taava massakkut målip titarneq qeqqanut FC Malamukkumut indkasterput periarfissarsiorput, massakkut titap kingumut arsaq periarfissarsigaluarput, massakkut TM-62-imiut saassussallutik Otto Kuku, Otto Kuitsi, Otto Kuitsi qeqqanoorigaluarpoq, tassalu nummer 18, Bent Bivert periarfissarsigaluarpoq kisianni. Chancerujussuanngungajappoq. Taamatut sukkasuumik saamiata tungaatigut saassusseriarlugu qeqqanut tunniuteriarnerani uani Thomas Abelsenip iluatsingajappaa målip tungaanussallugu, kisianni FC Malamummeersup inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømip siulliuffigalugu anisakkamiuk hjørnertussanngorput. Thomas Abelsen saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit qeqqanut tunniuteriaraluarpaa kisianni Morten Fleischerimit niaqummallugu siulliuffigineqarpoq. TM-62-ermiunilli suli tigummineqarluni. Siumut Aqqalua Skade Pavia Nielsenilu frisparkiliorsimammata TM-62-imut. Frispark. Taanna qeqqata tungaani TM-62-ip saassussarfia. Delia Bajerip frisparkerluni periarfissarsiorpoq siumerussalluni arsaaffiup qeqqata titarneq niaqummissallugu TM-62-ermiut, kisianni tassa angumerinngitsoormassuk. Toqallakkaluarpaa målillu niulaannguarpai. Aana niaqumik takussavarput, toqallalaannguaraluarpaa målit. Otto Kuitsip niulaanngualaarlugit. Massakkut TM-62 arsaaffiup titarneq qaangaatsiarlugu siumut siulliuffigalugu, tassalu TM-62-ermiut kinguarsimasui ila qissiullu naallaraluartut, kisianni tunuaninngaanniit TM-62-ermiut FC Malamukkormiut, tassalu nummer 19 Marco Lapaat sassarterluni pimmat, taavalu massakkut TM-62-ermiut Hans Mikkel Geisler siumukanneq, arsaaffiup titarneq TM-62 FC Malamukkormiut siulliuffigivaat. Massakkut periarfissarsiorput qeqqanoorussallutik, tassalu Qarlualaavikkaluarpoq tunniunnerlulaaramiuk Angunnguaq Løvstrømip siumut Nikkulaannguaq Jensenimukkani, kisianni sakkortunaarnerulaarsimasuuniuk immaqa chancingaatsianngorsinnaagaluarpoq FC Malamummut. Suu. TM-62 arsamik siumut ingerlateqqippoq. Saamiata tungaani siumut tunniuteriaraluagaat, kisianni Aqqalua Skadep FC Malamummeersup siulliuffigalugu uterteqqillugu Morten Fleischerimut, Morten Fleischerip qeqqanut iliminut tunniukkaluarpaa Marco Leibartimut, kisianni paatsooqatigiikkamik Marco Leibartilu Angunnguaq Løvstrømilu TM-62-ermiut sioqqippaat, talerpiata tungaani siumut saassussillugit. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømilli arsaq siulliuffigalugu Marco Leibartimut, ingerlaannaq siumut Pavia Nielsenimut tunniuteriaraluarpaa. Sakkortunaarlugulu TM-62-imiit målmandimut Karl Mathiassenimit tiguneqarpoq. Ilorujullugulu iliminut. Pivaamut, Bent Pivaat periarfissarsiorpoq arsaaffiup titarneq Otto Kuitsimut, Otto Kuitsip angumerinngitsoorlugu FC Malamukkormiut indkastissapput talerpiata tungaanut, tassalu massakkut Angunnguaq Løvstrøm kingumut tunniullugu. Aqqalua Skade talerpiata tungaanut. Nummer 6, Simmi Petersen, Pavia Nielsen, Qeqqata tungaanut ingerlatsivoq. Kisiannili aporneqarami Thomas Abelsenimit frispark. FC Malummut. Lars Peter Svane. Takanna. Qeqqanoorissalluni imaluunniit målinik isertitseriassalluni piareersarpoq. Aamma måliminngaanniit 30 meterit missaaniippoq. Periarfissaqarpoq aamma qeqqanoornissaanut. Iserteriaraluarlugulu. Aap. Utersaartoq aamma nangikkaluarpaa Lars Peter Svanep kisiannili målit uniorlugit. Taamaalillutik TM-62 målspark, minutsit 20 ingerlareersut immikkoortumi siullermi. Massakkut TM-62 Thomas Abelsenip tunniuteriaraluarlugu FC Malamukkormi syvogtyve massakkut FC Malamukki. Jensenip Pavia Nielsenimut tunniuteriarakkani iluatsinngilluinnarpaa. Simmi Petersen isertitseriartoq arsaq soorluuna attornagu. Attorneqartoq TM-62-ermiunit taamaalillutik FC Malamuk straffertussanngorput. Aajuna arriitsinnerani takusinnaavarput asserneqarami. Uani kisianni ersivinnginnami qanorpiaq pisoqarnersoq kisianni dommeri nangerianngivilluni siggarpoq. Straffiussasoq. Taava takanna FC Malamuk. Inuutersuaq Løvstrøm. Piareersarpoq straffissalluni minutsit 22 ingerlareersut. Målmand Harald Matthæussen piareersarpoq. Aammalumi attoraluarpaa. Kisianni sakkortungaatsiartumik Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm isertitseriarami sakkortungaatsiartumik taamaattumik målmand attoraluarlugu pisorpoq. FC Malamuk ataaseraarput. TM-62 suli isertitaqanngitsut. Puljemi inissittussaapput femminut ajugaasut, tassa pissanganersuaq kikkussanersut tassami. Taamatut unammersuarneq ingerlanneqartarmat massakkut tassa TM-62 ingerlatsivoq siumorussalluni, tassalu Otto Kuuit Aapinti pivaat, paatsoornermi FC Malamukkormi syvogtyve. Tassa takanna arsaq annaasaqattaarpaa, tassa ilaatigut ulapilaannguatsiarlutik ingerlatsiaq arsaaffiup qeqqanut massakkut TM-62, FC Malamuk periarfissarsioraluarput kisianni utaqqisimavoq. Utaqqisimagami Pavia Nielsen. Taamaalilluni TM-62-imut frispark, tassa uani annaariasaaramikku TM-62 Malamummiut immaqa ingerlaannaq siumut inisseqqannginnera atorluarsimasuunikku isertitseqqissinnaasimassagaluarput. Massakkut TM-62 Otto Kuitsi periarfissarsiorpoq qeqqanut isertissallugu, kisianni tassa naammagittaalluartoqallattaaq, kisianni tassa attorsimaguniarluarpaa, kisianni dommerit arsaq ingerlatiinnarpaat, tassalu massakkut FC Malamukkormiut arsaq anisimmassuk målsparkissapput Harald Matthæussen. TM-62. Illuani illuanullu pisoqaqattaappallappoq. Suu. Uani unamminermi. Tassa malunnartumik taamatut arsariaaseqarput ukua piffissaq minutsit 23 ingerlareersut, tassa siuaqqapput FC Malamukkormiut ataaseqarlutik TM-62 Kulisormiut susaaqasut. Tassa uani ajugaasut pulje femmittut inissittussaapput. Pissanganarniunnissamut angutissapput. Suu. Taavalu pulje aappaani nummer tre-nngortut unammissallugit, taavalu uani ajorsartut pulje aappaani nummer fire-nngortut nummer syv-nngorniuteqatigissallugit. TM-62 utimut forsvariminnut tunniullugu sinaatungaanut tunniuteriaraluarpaat, kisianni FC Malamummiunit Simmi Petersen siulliuffigalugu torrallavillugu arsaq kimmimminik niaqquni qulaallugu akeqqani qaangeraluarpaa. TM-62-imiilli ikioqatigiinnermikkut arsaq siulliuffigalugu Simmi Petersenip anisimmagu, aana takuuk arriitsinnerani takusinnaavarput torrallavikkaluaraa Simmi Petersenip. Simmi Petersenilli anisimmagu TM-62 målspark. Baaneqeqqani Kevin Delaney. Amiatungaani ingerlaniarsarisoq atorneqarami frispark TM-62 saassussarfiata saamiatungaani. Nummer 7, Dilaari Bajeri piareersarpoq frisparkissalluni. Frispark, TM-62. Qutsiakkut, qeqqanut. Kisianni Malamummiunilli Morten Fleischerimut peerneqarpoq. Talerpiatungaani, Simalumuk. Tita, Lars Peter Svane. Talerpiatungaani, Anguaq Løvstrøm. Inuuteeraluarpaa, Kulangualu. Otto Kuitse, Jensen. Indkasterpoq, tassalu FC Malamukip siulliuffigalugu massakkut arsaaffik titarneq qaangilarlugu ingerlatsipput, tassalu Aqqaluk Skade kingumut tunniullugu. Aqqaluk Skade periarfissarsioraluartoq TM-62-imi siulliuffigalugu talerpiatungaanut ingerlatsipput. Tassa paatsooqatigiilaarnermi massakkut FC Malamukkormiut arsaq tigoqqippaat, arsaaffiup titarneq sioqqullugu periarfissarsiorput, tassalu nummer 6, Simmi Petersen siumut qeqqanooraluni, tassalu offsiderput. Linjedommeri Allan Eriksen nappaasimavoq. FC Malamukkunni Marco Geisler. Marco Leibhardt ataqqisimasoq. Frispark TM-62. Minut 27 ingerlareerput. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Anguaq Løvstrømimut. Timut Morten Fleischerimut, Morten Fleischerip siumut. Tita Lars Peter Svanep, TM-62-ermiunut tunniuttuaramiuk, qeqqani Thomas Abelsen, talerpiatungaanut. TM-62-ermiut tuniorpaat talerpiatungaani. Massakkut arsarneq ingerlavoq tassalu FC Malamukip arsaq ingerlatsippaat periarfissarsioraluartut tassalu FC Malamukkormiut arsaaffiup titarneq nallerlugu massakkut Simmi Petersen siumukanneq talerpiatungaani ingerlatsipput tassalu Marco Leibhardt qeqqanoorissalluni piareersarpoq kisianni TM-62-ermiut siulliuffigalugu tassalu Harald Maratsip arsaq anisimmassuk FC Malamukkormiut talerpiatungaaninngaanniit indkastissallutik periarfissarsiorput siumukanneq arsaaffiup titarneq FC Malamukkormiut anisimmassuk tassalu frisparkilerput arsaaffiup titarneq. Nå, talerpiatungaaninngaanniit frispark siumukanneq arsaaffiup qeqqanut siulliuffigivaa Morten Fleischerip niaqqummillugu siumukanneq. Arsaaffiup qeqqani takanna arsaq pilernguppaat tassalu TM-62-ermiut tassalu Bent Pivaat periarfissarsioraluartoq tassa frispark Thomas Abelsen. Periarfissarsiorpoq frisparkissalluni qeqqanoorissalluni tassalu massakkut Thomas Abelsen siumukanneq qeqqanooraluni FC Malamukkormiut siulliuffigalugu tassalu FC Malamukip siumut periarfissarsiorpoq tassalu Pavia Nielsen arsaaffiup titarneq qaangilarlugu siumukanneq offside. Tassalu TM-62 frisparkertussanngorput tassalu Pavia Nielsen utaqqisimagami. Massakkut tassa frisparkissapput takanna frisparkilerpoq nummer 2 tassalu Jokum Brandt siumukanneq isummitsissalluni talerpiatungaatigut siumut arsaaffiup qeqqanngaatsiarlugu massakkut FC Malamukki arsaq avammut anisimmassuk tassalu indkastertussanngorput TM-62 Jokum Brandt. Hans Miki Geislerimut, Jokum Brandtimut, Siumukanneq. Siulliuffigivaat FC Malamngukkormiut. Arsarlu kingumut anisimmassuk FC Malamngukkormiut indkastissapput talerpiata tungaaninngaanniit, periarfissarsiorput kingumut tunniullugu Hans Miki Geislerimut, Hans Miki Geislerip siumukanneq, periarfissarsiorput TM-62 siumut, tassa Hans Otto Kuitsi periarfissarsioraluarpoq, kisianni målmandip siulliuffigivaat tassani Johannes. Pavia Nielsen, talerpiata tungaani, FC Malamngummi ingerlatsivoq arsamik. Qeqqanoorissalluni piareersarpoq, qeqqatigunulli nammineq ingerlalaaraluarluni arsaq TM-62-ermiunit anisinneqarmat. Hjørnertussanngorput FC Malamuk saassussarfimmi talerpiata tungaani. Taamaalinneranilu TM-62 paarlaalerput tassani. Nummer 9, Daniel Kajammat isilerpoq. Anillallunilu nummer 14, Hans Maratsi. Tassa siorna Daniel Kajammat B-67-imi ilaanikuuvoq. Pissartanngoqataalluni. Qeqqanooraluarpaat FC Malamup. Timut Morten, ja, oj, Morten Fleischerip ungasianik inissillugu iserteriaraluarpaa, arriitsinnaanera takusinnaarpoq aajuna. Inissilluavikkaluaraa Harald Mathiassenilli. Tingallualaavalluni arsaq anisippaa aamma. Taamaalilluni Malamummiut qeqqanooreqqittussanngorput. Lars Peter Svane takanna piareersarpoq qeqqanoorissalluni. Qutsiakkut TM-62-ermiunilli Kevin Delanimit niaqqummillugu peerneqarpoq. Daniel Kajammat siumut talerpiata tungaani ingerlatsivoq. Kasuukasiuam Daniel, kisianni FC Malamummiut arlaliullutik sillimaffigamikku tioqqillugu Malamuup arsaq tuniorarpaat Morten Fleischer. Iserteqqillugu Simmi Petersenimut, Aqqaluaq Skadep sinaanut Nikkulaannguaq Jensenimut, Nikkulaannguup siumut Simmi Petersenimut, Simmi Petersenip Aqqaluaq Skademut. Aamma arsaq anisinneqarpoq. FC Malamummiunit Thomas Abelsen, indkast. Aamik iliminut tunniuppaa. Qeqqanut iserteqqillugu Jokum Brandtimut, Jokum Brandtip talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa sakkortunaarlugulu. Taamaalilluni FC Malamuk saassussarfimmi saamiata tungaani indkastertussanngorput. Minutsit 33. Unammineq una ingerlareerpoq. Taamaalilluni minutsit 12 amigaataapput immikkoortumi siullermi. Indkast FC Malamuk, kisianni TM-62-ermiunit siulliuffigineqarluni. TM-62 siumut Kevin Delaney ingerlatsigaluarpoq. Malamummiunillu unitsinneqarpoq. Anguaq Løvstrøm siumut ingerlatsigaluarpoq. TM-62-ermiunillu siulliuffigineqarluni. Daniel Kajammat Anguaq Løvstrømimit saqqarneqarluni arsaq anisinneqarmat. Indkast TM-62. Daniel Kajammat talerpiata tungaanut tunniullugu Hans Mikkel Geislerimut, kingumut tunniullugu Jokum Brandtimut, saamiata tungaanut Delia Bajai, TM-62-ermiut siumut aallarukkaluarpaat, FC Malamukkormiut arsaq tigooqqippaat tassalu. Pavia Nielsen siumut talerpiata tungaani arsamik ingerlatsivoq. Mål aammalu qeqqanut tunniukkaluarpaa iluatsinngitsumilli. FC Malamuk periarfissarsiorlualaarniarlugu. Arsamik. Titap. Nummeri siggajaartoorami arsamik atorsimagamiuk aamma TM-62-ermiut saassusseriataarnissaminnut periarfissaqaraluartut. Aana takusinnaavarput assamminik attoramiuk Lars Peter Svanep. Kisianni immaqa fordelersinnaagaluarpaa TM-62 sukkasuumik saassusseriataarnissaminnut periarfissaqaraluarmata. TM-62 arsaq ingerlappaat, arsaaffiup titaata qaangilaarlugu siumukanneq. Tassalu Daniel Kajammat periarfissarsiorpoq. Hans Miki Geislerimut. Arsarlu anisinneqarmat indkasterput kingumut Jokum Brandtimut, Jokum Brandtip Hans Miki Geislerimut, kingumut tunniullugu Bent Bivaamut, Bent Bivaaminngaanniit talerpiata tungaanut Deliumut. Arsaaffiup qeqqanut periarfissarsioraluarput, FC Imalunngukkamiut arsaq siumoraluarpaat, GM-62-ermiut siulliuffigalugu ingerlatsipput, Delia Bajarup takanna periarfissarsiortutitap siumut. Siumut. Ingerlatsipput. FC Imalummut. Nikolaannguaq Jensen talerpiata tungaani qeqqanut Simmi Petersenimut. Annguaq Løvstrøm talerpiata tungaani Nikolaannguaq Jensenimut uterteqqillugu qeqqanut Marco Leibartimut, Marco Leibart saamiata tungaani feltip iluani qeqqanooriniarsarivoq. Frispark FC Imalummut. Daniel Kaammat soorlu naqquni. Aana, arriitsinnaarneq takussavarput. Aap, naqquminik. Marco Leibart. Timmitsineertassaramiuk. Tassa minutsit 36 ingerlareerput, Finni, tassa ukua FC Imalummukkormiut periarfissat aamma arlallit annaasarpaat aammalu uku GM-62-ermiut periarfissarsisaraluarput, kisianni tassa malunnartumik FC Imalummukkormiut arsaq tigummineruai. Suu, tassa unammilluarnerup maannamut kisianni soorlu oqartut aamma tassa periarfissarujussuarmik Nikolaannguaq Jensen frivilluni qeqqanni aqummitassinneqaraluarpoq, målmandilli Harald Mathiassenip tungaannavianut niaqummikkamiuk ajornartorsiutaanani Harald Mathiassenimut tiguneqarluni. Otto Kuitse kingumut tunniullugu Saja Mikaelsenimut, Saja Mikaelsen periarfissarsiorpoq siumut ilimit tunniussallugu, tunniuppaalu Thomas Abelsenimut, kingumut tunniullugu Jokum Brandt. Aamma uani taalaarsinnaavarput tassa naligiissagaluarunik uku unammisut FC Imalummut måliinneruami tassa femminngorniuttussaassaaq GM-62. Femminngorniutissaguni ajugaasariaqarpoq FC Imalummut. FC Imalummut talerpiata tungaanut Pavia Nielsenimut, tunniuppaat Pavia Nielsenip Marco Leibartimut, Nikolaannguaq Marco Leibartip qeqqanut. Titamut, Lars Peter Svanemut, Lars Peter Svane siumut Simmi Petersenimut, Simmi Petersenip quaalluni ulluami arsaq anivoq. Taamaalilluni GM-62 målsparkilerpoq, Harald Mathiassen takanna målsparkissalluni siumut saamiata tungaanut Dilaari Bajarimut, tunniuppaa Dilaari Bajari saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsen. FC Imalummit siulliuffigineqarluni arsaq animmat. Indkast, frispark. FC Imalummut Morten Fleischer. Siumoorsilluni takanna piareersarpoq. Qulaatigut siumut Pavia Nielsenimut tunniuteriaraluarneqarpoq. Harald Mathiassenimilli arsaq tiguneqarluni. Talerpiata tungaanut Daniel Kajamamut, Daniel Kajammat uterteqqillugu Jokum Brandtimut, Jokum Brandt. Talerpiata tungaani iliminut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. FC Imalummut aamma arsaq annaavaat Daniel Kajammat siumut iliminut Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsen talerpiata tungaanut tunniuppaa. FC Imalummukkormiut anisimmassuk takanna GM-62 Jens Ole Kuku. Talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsiuinnarmik iliminut tassa Daniel Kajamamut, Daniel Kajammat. Kingumut tunniullugu Bent Pivamut, Bent Pivat Daniel Kajamamut, Daniel Kajammat periarfissarsiorpoq siumukanneq qeqqanoorissalluni FC Imalummukkormiut. Tassa takanna frisparkerput. Alamummi aana Annguaq Løvstrøm naallerneqarami siumut aallalersoq. Soorluuna singernerminit annersimasoq, taamaammat dommerip FC Imalummut ikiortaanik banemut iseqqusivoq, alakkarneqarpoq qullugu. Angannguaq Løvstrøm takanna innangavoq singernermini annersimagunarluni. Minutsit 40 immikkoortumi siullermi ingerlanneqareerput. FC Malumuk ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, tassa strafferlutik inuutersuaq Ulrik Løvstrøm isertitsigami. Takanna singernermiut annersimammat nillusaammik serpartarpaat, aamma annernarunnaarniassammat. Frispark Malumummut, minutsit tallimat aammalu dommerip ilassutai. Immikkoortoq siullermi taamaallaat amigaataapput. Aamma oqaatigereersinnaavarput una unammineq naammassippat pulje 1-imi unammineq kingulleq aallartittussaavoq, tassa programmalillugu tallimat nuugaluarpoq, kisianni kinguaattooqqammata unammisut immaqa tallimat qaangilaarneruniussaaq. Tassani pulje 1-imi etsinngorniuttussaasut oqaatigisinnaavugut T-79 aamma Nagdlunguaq. TM-62 saamiata tungaani. 8-1 periarfissarsioraluarpoq, kisianni TM-62 FC Malumukkormiut anisimmassuk. 8-1 periarfissarsiorpoq Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsen periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni, kisianni paatsoornermi FC Malumukkormiut arsaq tiguaat, arsaaffiutitarneq ingerlatsipput, tassalu Nikkunnguaq Jensenip siumut tunniuteriaraa kingumut sakkut. Lars Peter Svane Titap siumut periarfissarsioraluartoq TM-62 siulliuffigalugu arsaq massakkut ingerlatsipput, tassalu Saja Mikaelsenip saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni, massakkut 8-1 tassalu ingerlanneqarami. Frispark. Aqqalu Askerip uani siumut aallaramiuk. Frispark saamiata tungaani TM-62. Qeqqanoorissallutik takanna piareersarput. Qutsiakkut. Taaseqarsimagami taqqamani feltip iluani. Frispark. FC Malumuk. Morten Fleischer. Mitsilerpoq. Qutsiakkut arsaaffiutitarneq qaangilarlugu massakkut tassani nummer 15, Pavia Nielsen, periarfissarsiorpoq. Kulanguaq. Målmand kisermoorlugumi tassalu isertillugulu. Bænkileqarpianngitsuminngaanniit Pavia Nielsenip torrallavillugu isertippaa tassa. Oqaluleruttorluta qeqqanut Nikkulanguaq Jensenimut frivilligimut tunniuttuuniuk chancinngorsinnaanagu kisianni iserteriaramiuk aamma målmandi tupatsikkunaramiuk piareersimanngitsoq. Taamaalilluni FC Malumuk marloraarpoq, minutsit 43 ingerlareersut, TM-62 suli isertitaqanngitsoq. Tassa taamatut sukkasuumik saassusseriataarnermi atorluarneqarsinnaagami forsvarit målmandillu piareeqqavinnginnerat. Aamma. TM-62 arsaq periarfissarsiorput siumukanneq tassalu Hans Mik Geisler kingumut. Jokum Brandtimut, Jokum Brandtiminngaanniit pivaat siumukanneq 8-1-imut, 8-1 periarfissarsiorpoq. Qeqqanooriniassalluni FC Malumukkormiut tassalu. Takanna sakkortusaarpoq tassa. Kamiuk dommeri takanna eqqissisaavoq. Suli oqaluukkaa siumut Malumummiut isimmakkamikku. Taamaammat dommeri oqarpoq aatsaat isimmeqqissagaat. Morten Fleischer. Frispark. Talerpiata tungaaninngaanniit arsaaffiutitarneq. Qutsiamik Daniel Kajamamik niaqumminneqarpoq. Simmi Petersen. Qeqqanut tunniuteqqeriaraluarpaa. Aamma suli FC Malumuk tigummivaa. Kevin Delaney. Siumut sukkasuumik Thomas Abelsenimut tunniukkaluarpaa, Thomas Abelsenilli tunniuteriaraluakkani iluatsinngikkaa Pavia Nielsen. Talerpiata tungaatigut. Aap, qeqqanoorigaluarpoq. Iluatsinngilluinnarpaalu Anguaq Løvstrømip kisianni målmandip Harald Mathiassenip siulliuffigalugu. Aana TM-62-ermiut suli arsaq forsvariminni tigummivaat sinaanut aamma FC Imalummullu pilernguppaat qeqqani. FC Imalummut aamma TM-62 arsaq pilerngullugu Ulloriaq Angunnguaq Løvstrøm qeqqanoorivoq, Anguup Jens Kaali Thorning. Tuneraluarpaa Jens Kaali Thorningillu. Suli iluatsinngikkaa Daniel Kaajamat anisimmagu indkast FC Imalummut saamiata tungaani. Uterteqqillugu Makku Leibartip. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimut, inuutersuup aajuna qeqqanookkani aamma iluatsingajalluinnaraluarpaa. Målit uniulaannguarlugit. Uterteriaraluarnerpaa imaluunniit qeqqanooraluarnerpaa aajuna. Takusinnaavarput. Målit uniulaalaannguarlugit. Dommerip nalunaaqutaaqqaneqassanngillat tassa immikkoortoq siulleq FC Imalummut marloriarluni TM-62 sulaaqqasoq. Tassa oqaatigissavarput unammineq una tassa immikkoortup aappaa naammassivoq taamaasilluni immikkoortoq siulleq. Immikkoortup aappaa aallartereerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput najugaqikkumaarparput.